Szybciej, szybciej! Dawaj, Antek, gazu! Jeszcze kawałek! Już widzę Biedronkę! No, jeszcze 5 metrów! Szybko, no dawaj! Co jest? Lecimy! Jeszcze tylko drzwi! O matko! No dawaj, Antek! Ha! Co? Daj mi to. Ostrożnie, jajka są. Janina, szybciej, bo musimy zdążyć na serial. Biegnę, tylko nie zgub kartonu z mlekiem. Nie zgubię, ale jak przegapimy początek, to nie wiesz, co się dzieje. To ty się nie zatrzymuj. Jeszcze kawałek i jesteśmy w domu.